Дагъустан, кьакьан дагъларин, гуьзел тамарин, гурлу вацӀарин, девлетлу багъларин, жуьреба-жуьре чӀаларин, гзаф миллетрин дагъларин уьлкве. Гьар са миллетдихъ вичин дерин тарих, адетар, бубайрилай хуьзвай надир сеняткарвилер ава. Вири дуьньядиз машгьур тир лезгийрин ва табасаранрин гамар, халичаяр, хъенчӀин къапар, унцукулдин нехишар атӀанвай къапар, яракьар, балхарин гичинар, кубачидин гимишдин безекар. Ибур вири Дагъустандин халкьарин гъилин ядигарар я. Дагъустан гьакӀ вичин шаирралди, ашукьралди, алимралди, дуьньядин кукӀушар муьтӀуьгъарай спортсменралдини машгьур уьлкве я. Амма кьилин девлет чи халкьарин мугьманпересвал, садавайни чӀуриз тежедай дуствал я. И дуствили шумудни садра дагъустанвияр четин кӀеве гьатай гьаларай акъуднай. ИкӀ тир чна чи ватан Надир шагьан кьушунрикай хуьдайла. ИкӀ тир чна чи чӀехи ватан Гитлеран чапхунчийрикай азад ийидайла. ИкӀ тир чна чи хайи чил 1999 лагьай йисуз законсуз яракьламиш хьанвай бандайрикай, террористрикай хуьдайлани. Эхь, алатай асирдин эхирра чаз терроризм, экстремизм лугьудай, чпи инсанриз анжах туькьуьлвилер, бедбахтвилер гъизвай гафарни чир хьана. Къенин юкъуз терроризмди вири дуьньядин хатасузвилиз къурху гузва. Багъдад, Нью-Йорк, Париж, Грозный, Москва, Волгодонск, Тушино, Будённовск, Беслан, Кеферпатан Осетия, Буйнакск, Махачкъала, Каспийск. И тӀварарин сан-гьисаб авач, амма са кар якъин я: террористар хура ужуз рикӀ авай, закондин къуватдин вилик кичӀе инсанар я. ИкӀ туширтӀа мегер, абуру больницаярни са тахсирни квачир гунагьсуз аялар авай школаяр кьадайни? Осетия, Беслан, сентябрдин 1. Аялар мектебдиз экъечӀнавай мад. Бубайрин, дидейрин хупӀ шад тир рикӀер. Аялрин къужахра бул тир хьи цуьквер. Бирдан кьурди хьиз кур цифеди рагъ, къвайиди хьиз мар кьатӀна цавун тагъ. Къвана аялрал гуьллейрин харар, дидейрин рикӀериз авуна къастар. ЦӀай кьур харапӀадиз элкъуьрна мектеб. Агь, намуссузар, амачир мешреб, рикӀел алачир хайи диде, чӀал, куь ажалдиз гьич тахьурай мажал. Рагъ алай йикъар авуна серин, туькьуьл я сивер, дад амач ширин. Шезва дидеяр, балаяр, чил, цав, гьар са хизандал элкъвенва ялав. Телеф хьана мад шумуд виш инсан, ивидин, ясдин фур ама Беслан. Вуч алчахвал я, низ хьурай чи сес, терроризмдин эхир мус хьурай бес? Терроризмдин хаталувиликай, адан аксина тухвана кӀанзавай кӀвалахрикай Россиядин Президент Владимир Владимирович Путина Брюсселда кьиле фейи ООН-дин саммитдал кьилди къачуртӀа, икӀ лагьанай. Под знамёнами так называемого Исламского государства уже воюют десятки тысяч боевиков. В их числе бывшие иракские военнослужащие, которые в результате вторжения в Ирак в 2003 году были выброшены на улицу. Поставщиком рекрутов является и Ливия, чья государственность была разрушена в результате грубого нарушения резолюции 1973 Совбеза ООН. А сейчас ряды радикалов пополняют и члены так называемой умеренной сирийской оппозиции, поддержанной Западом. Их сначала вооружают, обучают, а потом они переходят на сторону так называемого Исламского государства. Мы предлагаем руководствоваться не амбициями, а общими ценностями и общими интересами на основе международного права объединить усилия для решения стоящих перед нами новых проблем и создать по-настоящему широкую международную антитеррористическую коалицию. И, конечно, ключевыми участниками такой коалиции должны стать мусульманские страны. Ведь Исламское государство не только несёт им прямую угрозу, но и своими кровавыми преступлениями оскверняет величайшую мировую религию — ислам. Идеологи боевиков издеваются над исламом, извращают его истинные гуманистические ценности. Хотел бы обратиться и к мусульманским духовным лидерам. Сейчас очень важны и ваш авторитет, и ваше наставническое слово. Необходимо уберечь людей, которых пытаются вербовать боевики, от необдуманных шагов. А тем, кто был обманут и в силу разных обстоятельств оказался в рядах террористов, нужно помочь найти дорогу к нормальной жизни, сложить оружие, прекратить братоубийственную войну. Терроризмдин, экстремизмдин хаталувиликай, абурухъ галаз женг чӀугунин чарасузвиликай Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова Халкьдин Собраниедиз кӀелай вичин гьахъ-гьисабдин докладдани лагьана. Разрушение основ правового государства и общественной нравственности привело к появлению в Дагестане отчуждённых от власти и общества людей, что в результате способствовало приобщению дагестанцев к терроризму, в том числе под псевдорелигиозными лозунгами. Некоторые из дагестанцев стали заложниками деструктивных сил и разного рода радикальных проповедников и вербовщиков, которые и направляли неудовлетворённость людей против российского государства, веры и культуры наших предков. Укрепление государственной власти, обеспечение верховенства права и морали, безопасности государства и граждан Российской Федерации и Республики Дагестан, непримиримая борьба с терроризмом, беззаконием, бандитизмом, коррупцией — вот те базовые вопросы, которые нам пришлось решать под руководством президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Мы поддерживаем усилия, которые принимает наш национальный лидер, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, в борьбе с международным терроризмом. Это в наших интересах, и мы верим в успех России. Къейдна кӀанда хьи, республикадин кьиле Рамазан Абдулатипов хьайи пуд йисан къене террористрин кьадарни, абурун гьерекатарни хейлин тӀимил хьанва. Республикада кардик квай терроризмдизни экстремизмдиз акси комиссияди республикадин диндин векилрихъ, чкайрин муниципальный тешкилатрин комиссийрихъ галаз санал жегьилар гъавурдик кутунин рекье еке кӀвалахар тухузва. Сир туш, Дагъустанда вишералди чи жегьилри Сирияда ИГИЛ-дин паталлаз женг чӀугвазва. Вуч паталди къурбандзава чи жегьилри чпин чанар? Вучиз абуру международный террористрихъ галаз санал ислягь инсанрин чанариз къастзава? Вучиз агъзуралди инсанар чпин кӀвал-югъ гадаруниз мажбурзава? Гьелбетда, Религиозный экстремизм, терроризм, чаз ибур са вахтунда чидай гафарни тушир, къе чи уьмуьрда ихьтин гафарни авазва чи пара. И крари гзаф кӀвалериз, гзаф хизанриз чӀехи рикӀин тӀарвилер гъанвайди я. Общественный палатади гзаф кӀвалах тухузва и крар арадал татун патал, жегьилриз дуьз тербия гун патал. Амма са чи кӀвалах туш гьелбетда, амма чкадал алай школайрин, мектебрин, гьанал кӀвалахзавай жемятдин, мукьва-кьилийрин, абурун аялрин чӀугвай родителрин, диде-бубайрин, гьабурун сифте сеферда, сифте нубатда гьабуруз талукь я и кӀвалахар. ГьакӀ хьайила хьи, чна тӀалабзава гьабурувайни аялрал мугъайт хьаназ кӀанзава, аялриз дуьз тербия ганаз кӀанзава, чӀехи хьана, зегьметар чӀугуна, яшариз акъатурла хьи, эвленмиш тахьанвай балаярни, эвленмиш хьанвайбурни, бязибур вичин гъвечӀи шарагарни гваз маса гьукуматдиз женг чӀугваз физва, вуч патал? Гьа суалдиз дуьз жаваб ганаз кӀанзава. Маса пата я са женнетни авай туш, аквадайди са анжах жегьеннем я, гьакӀа жуван уьмуьр пуч мийир, чун лагьайтӀа фад геж, абур гъавурда акьурла хьи, мумкин я геж хьунни, кьулухъ къведай рехъ агалнаваз жеда, иниз я кьабулни хъийидач, хтайла хьтин вавай хабарар кьада, ви гъилер ивидавайни, вуна вуч мусибатар авунвайди я. Эгер гьана гзаф инсанар телеф хьанвай дуьшуьшарни авазва. ГьакӀ хьайила хьи, чнани тӀалабзавайди я, сифте нубатда чӀугвай диде-бубайривай чпин балайрал мугъайт хьун, абуруз дуьз тербия гун, школада тарсар гузвай муаллимривай аялдиз дуьз тербия гун. Исятда ватанпересар яз аялар чӀехи хьаназ кӀанзава, аялриз акьуллу, камаллу тарсар гуди муаллимар кӀан я. Гьабуруз чалишмиш хьаназ кӀанзава гзаф. Чун лагьайтӀа, гъавурда квачиз рекьяй акъудна маса гьукуматдиз женг чӀугваз физвайбурун кьадарни, гьайиф хьи, вишерал авазва чи республикада. ГьакӀ хьайила хьи, чна вири районра, шегьерра тешкилнава чкадин общественный палатаярни. Чна гьабурукайни менфят къачуназ кӀанзава. И чна лугьузва хьи, чалай алакьдай куьмекарни чна, гьелбетда, гуда. Чи ракӀарар гьамиша ачух я, чи рикӀер гьамиша ачух я, чи патав атана, чавай куьмек кӀан хьайитӀа, чун гьазур я а куьмекарни гуз вири патарихъай. Чи республикада вири субъектра диндин рекьяй алакъаяр мягькемарзавай чкайрал диндин векилрихъ галаз, жегьилрин организацийрихъ галаз профилактикадин кӀвалахар тухузвай, Кеферпатан Кавказдин исламдин рекьяй ахтармишунар кьиле тухузвай центр кардик ква. Центрдин директорни жегьил бажарагълу политолог Руслан Гереев я. В настоящее время очень много работы проводится в рамках всероссийских патриотических акций, направленных на достижение межкультурного баланса в среде народов Российской Федерации. Эти акции направлены на достижение мира и согласия, в том числе в Республике Дагестан, для того, чтобы наша молодёжь могла уверенно идти в своём пути в завтрашнем дне. Президент Российской Федерации в своих майских указах делает акцент на том, что образ героев, отдавших жизнь за свою родину, должно быть на первом плане. И поэтому сегодня и в Республике Дагестан, и в соседних наших субъектах проводится определённая работа для того, чтобы эти люди не были забыты. Центр исламских исследований в рамках этих же акций, ведь у нас по линии профилактики экстремизма и терроризма пострадало очень много людей, погибло много религиозных деятелей, военнослужащих, сотрудников правоохранительных органов. У всех этих людей были родные и близкие, и сегодня они нуждаются во внимании со стороны нас, они нуждаются в помощи, и мы не должны забывать об этих людях. Думаю, эта работа, она достойна и заслуживает уважения. Гьайиф хьи, терроризмди чи халкьдиз гзаф бедбахтвилер гъизва. Са тахсирни квачир вишералди инсанар кьена, гзафбур гел галачиз квахьна, дидейрин рикӀе сагъ тежер хер авуна. Вся надежда была на этого сына. Вот пострадал, я не знаю кто. Вон самый красивый, посмотрите, это у каждого, конечно, все красивые, но мне кажется, мой краше всех. Эхь, терроризмди чи квайни-квай рухваяр телефна. Россиядин игит, погранкьушунрин капитан Радим Халиков, Уьтквемвилин ордендин сагьиб, милициядин капитан Закир Султанов, Уьтквемвилин ордендин сагьиб, ФСБ-дин капитан Артур Бабаев ва цӀудралди масабур. Къенин чи программада чаз чи лезги халкьдин гзаф кьадар кьегьалрикай сад тир Артур Бабаеван игитвилел кьетӀендиз акъвазиз кӀанзава. 1975 лагьай йисуз хьана диз 20 лагьай майдиз. За а чӀавуз кӀвалахзавай хуьре. Им хьана матазна, ахпа чун Махачкъаладиз хтана. Махачкъаладиз хтана, ам аял амукьна са кьве-пуд йис жералзи хуьре. Адан гьили, аявал гьили, зи вахар авуна ман. Школадиз фена ма, ну, кӀел хъсан авуна. Ахпа перечинуз кӀвалер гана и аназ, кӀвалер гайид маса школадиз хъфин, 30-й школадиз. Муьжуьд лагьай класс куьтягьна, муьжуьд куьтягьна хуьре. Переводна хуьруьз. Ахпа гьина, ну, хтана, им устроиться хьана, ну, техникадал рикӀ алайвили, за им устроитьна аназ, политехнический колледждиз. Ахпа куьтягьна армиядиз фена. Армиядилай хтайдалай кьулухъ им вуч, политехнический институтдиз фена. Радиотехник яз. И ам ФСБ-диз устроиться хьана. ФСБ-диз вичиз за лугьун, ваз кӀанзава, кӀанзавачни, вичиз техника кӀанзава, вичиз рикӀ алай техникадал. Им фена иниз. Фена инални са пуд ам авайди кӀан, Дербентдиз авачтӀа кӀантӀа, пуд чка авайдаз кӀвалахзава. Ну, ида гьинар хкайда. Вот, и вичин техника авай. Ну, фена кӀвалахна. Ну, ана 99 лагьай йисуз им чна эвленмишна, мехъерар абурни хьана. Ахпа ма ина устроиться хьана кӀвалахзава, хъсан кӀвалахна ийизвай, вичин дустар авай, гадайрин гьуьрмет затӀ авай. Артур зи стхаз аял я, за адан эме я ман. Артур пуд йис жер кьадар хуьре хьана, чна килигна. За, зи дидези, бубази, зи муьтӀуьгъ вахар ама. Ахпа вуч гьа гъвечӀи чӀавалай мад ава, мад аяларни ава, например, вичиз вичин стхаяр ава. Всё равно им маса жуьредин хесетар квай аял тир. За вуч лугьун мад? ГьакӀ вуч гьуьрметиз, гъвечӀи чӀавалай гьахьтин гьуьрметиз, вичин хизан, вичин диде-буба, вичин мукьва-кьилияр, вири гьардаз ам положение гьакӀ ада гьуьрметиз, гьакӀ ада амзавай аял тир вуч. За са случай рикӀел хкиз кӀанзава ман адан. Урусри бабушка, ма телевизорзай къалурзава, урусри бабушкан кьилер, манияр ягъиз ма. Ахпа килигна вичин бадедиз лагьана, жибур постоянно къаткиз лагьана икӀ ада. Юргъун яз лагьана. А ибуруз, ва, жибур юргъун яз къаткиз лагьана, чуьне килиг лагьана фикӀ ада амзатӀа. Шадвилер, кьилер, манияр ийизватӀа лугьуз. Гьахьтин вуч ихьтин гьар са кардиз фикир гузвай, гьар са кӀвалахдиз амзавай аял тир вуч. шадвилер кӀанзава. УФСБ-дин капитан Артур Бабаев. Ам 1975 лагьай йисуз миграгъвияр тир Амирхан ва Разият Бабаеврин хизанда хана. Хатасузвал хуьнин рекьяй къуллугъдин органра Артура эксперт-взрывотехниквиле кӀвалахиз 1998 лагьай йисалай башламишна. Артур Бабаева вичин хсуси иштираквал аваз 43 хъиткьиндай шейэр ва 38-далай гзаф хаталу хъиткьиндай предметар зиянсуз авуна. Гьа идалди Артура гьикьван таъсирсуз инсанрин чанар кьиникьикай къутармишна. Амма гьайиф хьи, 2009 лагьай йисан 2 лагьай июль чи кьегьал хва патал и экуь дуьньядал эхиримжи югъ хьана. Чна лугьун авуна ихьтин опасный я, матуз я, гьун осторожно хьун патахъ. Ну, ятӀани ма кӀвалах авуна гьана. И 2 лагьай июньдиз йифиз зун кӀвалахал алайтӀа хабар атана, бес ихьтин кӀвалах хьанва, взрыв хьанва. Сад лагьайди ида амна, чир хьана идаз сад лагьай мина. Ай, галай гадар аваз матубуруз лагьана, гагьатӀа йикъалди ма. Ахпа и вичин кӀвач уже кьвед лагьай адал алакьна. И хьана взрыв. Ну, мату галай юлдашар, абур вири спасать хьана, садагъна затӀни хьанач. И вуч взрыв хьана, кьена. И пока гьа кьуна, гьа куьчигзавай йикъуз, Ашахан полковник ам атана, са кьве машин аваз, и работникарни галаз. Атана заз лагьана, башсагъул гана, вири гана, бес лагьана, ви гада авачиртӀа лагьана, ибур, и 10 касни вири рекьида. Ахпа идан гьини лагьана бригада ремонтников, гьа ибур спасатьнавайди я. Ахпа мадни гьакӀ кӀватӀ хьанвай инсанар, гьабурни. Эхир вири гьасабуру лагьана 24 кас спасать хьана. И кьейи йикъуз куьчиг тавунмаз зи патав атана ФСБ-дин работникар. Атана лагьана, бес лагьана, чпи представиться авуна, амма название Герой России. Заз даже са случай рикӀел алама гьадан, зун вилерал акур, и четин вахтара, и взрывар авай вахтунда Махачкъалади. Это проспект Ленина, Русский драмный театрдин вилик эцигнавай взрывчатое устройство. Чун, конечно, патав ахъайзавачир, зун патав кӀвалахзава налогдин. Зун кӀвалахал акъвазна Ленинград гостиницадин вилик, тамашалаз акуна форма алаз, взрывной, амза форма, чпин форма, мабур, защитный форма. Гьада фикӀ обезврежена там бомба. Зи вилерал накъвар атана вахтунда. Заз ахтан ягъиниз лагьана за, Артур, ам кӀвалах туш чан хтул, ам кӀвалах гвадарни кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа зун заз вилерал акуна, зун фикӀ фенатӀа. Чиралай тамашдани аквазва ам вилерал зи. Ада лагьана, халу, лагьана заз, заз урус чӀалал лагьана, кому-то надо работать. Это моя профессия, я выбрал эту профессию. Зун достойный кас, зун, я дал, лагьана, клятву. Завай гвадар жедач лагьана зун, кому-то надо работать. Я эту работу делаю от совести, от чистой совести. Инсан аялдиз вичин вилерал килигзавай, ажалдиз. Зарафат туш кьван. Сапёр ошибается один раз. Ежедневный риск, ада шумуд са. Гьа юкъуз гьам регьметдиз фена ягъиниз, юкъуз зун Дербентдиз физвай. КӀвалахал гун командировкадиз. За просто гьакӀ зенг, Артур, са вуч кӀватӀ, вопрос зенг ала, ада лагьана, халу, лагьана, зун яргъай хьтин ван къвезва, зун фин лагьана, за ван чӀуру къвезва. Ада лагьана, халу, лагьана, зун спецмашина, лагьана, обезврежена взрывное устройство Дербентдиз. Махачкъаладиз хъфизва, лагьана, вун фин, вун чугъар мемис хьана. Гьа йифиз ам, это пассажирар физвай поезд Баку, то ли Новороссийск, то ли Питер, яни рикӀел аламач, Санкт-Петербург. Рельс акъвазарна, жемят авудна гьанал, первый взрыв хьайила, второй взрыв тахьун патахъай жемят. Гьа аялдиз эверна, хотя аман фена кӀанзавачир. Адан базин чизва кӀвалах, аман фена кӀанзавачир, адан вичин подчинённыйар авай. Ада, адан фена гьа поезддал, полковник, ам железнодорожный милиция Ашахан. Вичин работникарни галаз атана, жемят вири Ада вири гьанал инсанри лагьана, чун вири анал къерехзава лагьана. Возможно, бывает, лагьана, ловушкаяр жезвайди лагьана. Гьа аял ахпа вичин кӀуьре гьа ловушкаяр алакьна. МичӀи фен къене гьана ловушкаяр алакьна, амма рагьметдиз фена. Ам гзаф достойный, гзаф лайихлу хва тир. Не только Россиядин, Дагъустандин, лезги халкьдин, чаз дамахзавайди. Гьахьтин веледар чахъ мад пара хьуй, я Аллагь. Ам жи рикӀ хьиз жи молодёжь, жи халкьдин, жи жегьилриз ам пример виридаз. Амма виридалайни чӀехи гуж, дерт, хендедай яз амукьай жегьил свас, етим яз амукьай кьве велед аквазвай хва квахьай дидедиз жезва. Почти са 10 сувар кӀвалахал устроить жер лагьана хъсан тир вахт я ман, ихьтин авачир ибур, вуч лугьузвайди, взрывар, ихьтин шейэр авачир ман, вири кьинар авачир са шейни. Гьи, 7 йис уьлуьг, 2009 година, акӀ жезвач, ну, 2009. Гьа чӀавуз гьихьтин дуьнья гьакӀ хьанвай ман, вири ихьтин бандитри ам хьанвай дуьнья. Ахпа за лугьуз хьана чан дидеди, акъваз, акъваз, гьи гьалатда и дуьнья чӀуру я, милицияр, ФСБ чиз ам гузвач, амма акъваз, нет, диде, что суждено, то и бывает. ГьикӀ лугьузвай гьамиша. Гьана гъеназ атана вун жи кӀвализ, как будто попрощаться жез хквезвай хьтин вуч я. Яда лагьана за, 9 часов вун вучиз атанва жи кӀвализ лагьана за, почему, вучиз атанва и кӀвализ лагьана за. Лагьайла, диде лагьана, и аяларни гала, пабни гала, свасни чи. Яда лагьана за, вучиз лагьана 9 часов ина атӀуз хъвач лагьана за. Ахпа гена за гьидахъ галаз гьакъин кӀанва, чан дидеди, акъваз, заз кичӀезва, валлагь, кичӀезва, йикъаз инал бомбица, анал бомбица лугьуз хьана лагьана за, бомба, хъиткьинарзава лагьана за. Акъваз, чан дидеди. Де, я даже гьина заз къвез кӀанзавач ман, вечно вун захъ галаз кукӀвазва. Заз къвезни кӀанзавач, гьина вечно кукӀвазва, чан дидеди, зун кукӀвазва лагьана за, вахъ са кӀвалах хьайитӀа лагьана за, за гьина агъуз гвадарзава лагьана за. Ла, что суждено лагьана за, то и бывает лагьана за, ман гьи ихтилатзава гьамиша. Ахпа гьикӀ хъфена, икӀ ада ацукьна захъ галаз, ацукьнавайди гьинал диванзал, гьикӀ са гьа кӀвалах рикӀел аламазва точно. Вуч лугьузвайди, гьа са вили рубашкаяр рикӀел аламазва, маса шейни. Маса шей. Хъфена ман, экуьнахъ заз, вири жемятдиз хабар ава. Экуьнахъ аял атана за паду и гада. И свас гъана, кьве варз тир за и гадай свас гъана. ГъвечӀи гадайз кьве варз тир свас гъана. И свасни и ракӀар гва, и кфир, амма экв кфирна зун къарагъна, зун итимни как раз дежурство за гьа йикъаз. За, ина вуч хьанвай, за ман, чун вуч хьанвай, са шей атана за гадаз, аназ, месик, зун чи къарагъна шей, где-то часов, сят 5 тир, ина вуч тир. Атана за патав яру футболка лагьана за гъвечӀи гадазал. За, вун мад зверерзава лагьана за, экуьнахъ къарагъна лагьана за, инра зверзава мад, мис. За куьтӀ тун къатак лагьана за ман. И килиг, за икьван фад къарагъна чан дидеди лагьана. И аялди къван за хра гьахьна, ишезва, гьи чӀехи гада, гьи гъвечӀи гадаз, свас гъанвайди. Кьве улал агъзал алахьзава. За им икӀ жувакай, икӀ давун килиг, уьлуьрагъза. Вуч хьанва лагьана за и гадайиз, вуч хьана? Диде, Артур под аварию попал. Ву лагьана за, вач фаз машина кьуд гаражда лагьана за, фаз фаз чун физ лагьана за ман, духтур гъиле лагьана за, аялди лагьана за, куьмек жеда фаз фаз. ГьикӀ лагьана за, адал цурарна, ахпа са жугъвена алаз къвез. Жугъвена инсанар къвезва. Ахпа сад лагьана Артур амач, Артур амач лагьана. Ахпа за чизвач вуч хьанатӀа. Ай гадани амачзава, гагьатна гьи папар атайла кьулухъ гада ахпа фена вичин стхаз жугъвена. Ахьена. Гьа гьикӀ фена зи бала. ВучтӀа вакай мад вилериз ахкуна, фана дуьнья, хва дидедивай къакъудай, на зи хиве эхиз тежер пар туна, баладин дерт душмандизни такурай. За гьамиша лугьузва, са дидедизни, садазни такурай лагь балаз дерт, душмандизни такурай гьа балаз дерт. За гьамиша лугьузва. Гьи аял фейила кьулухъ заз лугьузва, вахтар 7 йис алатнава. Валлагь, къе я. Вуч лугьузвайди, как будто гьи кӀвалах къе хьанвай хьтин. Гьа кьадар садазни такурай. Садазни. Как будто гьи кӀвалах къе хьанвай хьтин гьакӀ. Лугьузва, вахтар фирдава, ам жезвайди. Ваъ, валлагь, вахтар фир, наоборот, пис кӀан, пис я. Наоборот, хкан жезва заз гьа аял вуч я. Гьар за шикилдиз килигиз, гьар ам вахтунда зун дарух жезва, гьахьна. Иногда заз гьада аялри лугьузва, гагь берера. Бади, бади, у нас в подъезде тоже есть, которые отца нету детей. Тоже из бади. А зачем ты, вун йихъ вуч ишехьзава, бади? Вун ишемир, вун ишемир, ви вилер пӀиркьиж заз ишейла. За лугьузва, за лугьузва, чан бадизин лугьузва, заз Артур хканзава хьи лугьузва. Кьве сефер чна сурарал физва, даже пуд сеферни фей вахтар жезва. Гьанра авайбур акур, за лугьузва, кьенвайбур ава, дерт алайбур пара ава, лугьузвайди, ужар алайбур. ЯтӀани гьардаз вичин гуж жема. Ава, если ана са папа лугьузва, я двоих, кьве аял лугьузва, куьцуьгна лугьузва, сана лугьузва, кьве гада за лугьузва, чи тупа лугьузва, фик эхна ман гьи кӀвалах. Эхиз гузва валлагь, Аллагьди, валлагь, за гьамиша лугьузвайди, эхиз жезвач завай гуж. Эхна, валлагь. Бабаеврин хизанда мад кьве гада ава, абурухъ чпин кӀвал-югъ, хизанар ава. Къуй абур вири Аллагьди хуьрай. Бабаев Артур Эмирханович заз хъсан чида, ам зи дустунин гада тир, Эмирхана. Кесиб хизандин арада акъатна чи арадиз. 1998 лагьай йисалай кьулухъди ада кӀвалахна капитан яз, органра ФСБ-дин капитан яз кӀвалахна. Гзаф ахьтин игьтияж авай кьегьал тир. Ада еке тир геройвал авуна. Ада чизва вич гьиниз физватӀа, вичи вуч ийизватӀа, вичин кӀвалах чизва. А хъиткьинар ийидалди гьада гьанал кӀватӀ хьанвай маса жемятар, гьакӀ атанвай инсанарни ава ва вичин къуллугъда авай юлдашарни аваз, ада лагьана: куьн, лагьана, яргъаз хьухь, за ийизвай кӀвалах гзаф четинди я, гзаф опасный кӀвалах я, мумкин я зиян хьун. Вичин кӀвалах чиз-чиз гьада фена, гьа касди хкудна, гьана квазвай хъиткьинардай шей хкудай вахтунда вични геройдаказ кечмиш хьана. Вот. А кӀвалахдин, гьелбетда, гьам кӀандай юлдашар, гьадан санал къуллугъ ийизвай юлдашар ва хизан, ва хизандин дустар еке тир туькьуьл кӀвалах хьана, чаз чизва. Чна гьа вахтунда гьада авунвай кьегьалвилин кардиз килигна, чна чӀехибуруз гьахьтин обществоди еке тир гьахьтин са чарни кхьена гьадаз геройвал гун. Гьелбетда, чи гьукуматди, чи правительстводи гьадаз гана вичиз тир къвезвай къимет, са орден Мужества адаз гана. Идалди заз лугьуз кӀанзава хьи, гьахьтин кьегьалар, гьахьтин жегьилар чи арада гзаф ава. Эхь, чи кьегьал хва Артур Россиядин игит лагьай тӀвар гуниз лайихлу я. Чи гьукуматди и кардиз фикир ганайтӀа, гзаф хъсан кар жедай. Игитдихъ вичин игитвилин тӀвар агакьрай. Игитар яз хазвайди туш, игитар диде-бубади, школада муаллимри аялдин ивидик ватанпересвилин руьгь кутурла, ватан, хайи халкь, адан тарих, адетар кӀанарала жезвайди я. Вичин баркаллу рухваяр гьукуматди, халкьди са чӀавузни рикӀелай алудзавач. Абурун тӀварар эбеди яз рикӀера хуьн патал жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Абурун хизанар гьукуматдин къаюмвилик кутазва. Яшайишдин кӀвалер гузва. Чи игит рухвайрин тӀварар шегьерриз, хуьрериз, куьчейриз, школайриз гузва. Абуруз гуьмбетар эцигзава, абурун тӀварар шииррани манийра амукьзава. Наш лицей, приветствуя инициативу общероссийского общественного движения «Народный фронт за Россию», реализующего проект «Имя Героя России в школе», поддерживает предложение присвоить школе номер 30 имя героя, капитана ФСБ Бабаева Артура Амирхановича. Ватан хуьн — им гьар са касдин хиве авай кьилин буржи я. Чи республикада гележегдин аскерар тербияламишун патал шумудни са кадетрин школа кардик ква. Ина абуруз вири рекьерай чирвилер гузва. Гьелбетда, Ихьтин лигимвал хьанвай аялрикай пака хъсан ватан хуьдай аскерарни жезва. Къе чи кьегьал дагъустанви аскерри чпи къуллугъзавай частара чеб дерин чирвилер рикӀе къаст авай жегьилар тирди къалурзава. И кар абурун командиррилай къвезвай чухсагъулдин чарарини субутарзава. Имни хайи маканда абуру хъсан несигьатар гана рекье твазвайвилин нетижа я. Ватандин ислягьвал, халкьдин секинвал лайихлудаказ хуьзвай, чпин аскервилин буржи намуслудаказ кьилиз акъудзавай чи кьегьал рухвайризни рушариз баркалла. Господа офицеры, по натянутым нервам и аккордами веры эту песню пою. Те, кто бросил карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляя за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь